Oh, mana dengerin maka menangis. Jangan, anak ai. Hidup ini karena harus kembali, anak ai. Ikam suatu saat, anak ai, pasti kembali jua, anak ai. Bujur haja pang, cuma mun bapa bedahulu ulun aku asa rida. Caka antu kabung bedahulu. Oh, mau mana garing samantang bungul Bagong didahuluakan Bagong. Inya nintu nang maharan beres. Nah, kamana Bagong tadi inya garing? Ahunya kamana, napa kada ulihnya tu lete. Nah, iya jua, apa kasih tu toh. Mar, pabila ikam mati? Mati udah. Inya suka kuitan mati kalo. Ayo, anak ai lah. Pasanku, anak ai. Tuntutlah ilmu-ilmu pengetahuan, anak ai. Masalah ka agama kah, anak ai. Misalnya maksudku, anak ai, perdalami dahulu, anak ai, supaya hidup ni ada kemudi tu, anak ai. Jadi nyaman maarahakan. Tuntut, anak ai, nang kaya mengarah ka tauhid, ai, ka tasawuf, ai, bubuhan ka arah makrifat tu, anak ai. Itu nang sangat penting, anak ai. Jadi paribasanya secara intinya, anak ai, manganal diri ni, anak ai, nang sangat penting. Jadi tuntut ikam bujur-bujur. Lawan ikam manuntut ilmu, pasanku, anak lah, bujur-bujur tuntut ilmu, jangan sampai di tangah batang, anak ai. Karena apabila di tangah, di tangah jua tu hasilnya, anak ai. Jadi harus tuntut bujur-bujur, nah, garing. Bujur jua, aku ingat banar pasan bapak jua. Ya, nah, garing. Jadi ikam mulai belajar lah sudah, nak. Belajar sudah rukun marukun. Bubuhan idgham, istinja, wakaf puasa. Nah, apa lagi nang garing? Ah, bubuhan, bubuhan, bubuhan Tajul Muluk. Ih, Tajul Muluk. Nah, kaya apa, pelajaran apa itu? Ya, makanya aku udah tahu jua. Nah, kaya itu tapi belajar. Nah, nang panting, anak ai. Karena nang hidup ini nang panting jan, anak ai. Menurut ulun berpengetahuan, tuntut terus ilmu pengetahuan ini sampai mutakalimun tu, anak. Mutakalimun tu nang kaya apa? Ya, nang bajinjil kubur wakaf di Langgar tu, itu mutakalimun tu. Nah, jadi anak ai bujur-bujur mangarah-ngarah daripada ilmu pengetahuan ini, nang dari pasanku ini nang terakhir, anak ai. Sabab bila urang manganal diri, apa kenal tu lawan Nang Maha Kuasa jua, anak. Jadi jangan bagagasan ikam, anak ai, mangarja, mangarja. Tapi, anak ai, sakadar pinandu. Ini tahu maambil upah, kadang-kadang, anak ai. Nang tukang upah kada tahu, siapa nang hakun diupah urang, anak ai. Jadi sama haja, anak ai. Bujur-bujur nuntut ilmu, anak ai lah. Bapa, aku jangankan ilmu nang lain, sambahyang haja aku jarang jua. Ih, jarang. Samalam, Bapa ai, aku ada sambahyang. Eh, sambahyang jua. Ambah itu, aku batamu lawan kawan. Napa nah garing? Ada aku bakisah banar satungan. Ambah itu, kawan ini rasanya jauh, urang mana situ tuh ngarannya? Gang Harapan Dua. Ambah itu nah garing, kada kawan banar jua aku, sasat. Ih, sasat. Ambah itu, ambah sasat itu, kulihat kupiah sangka-sangkangan di tawing. Nah, jar urang ni panyambahyang putungannya. Ambah itu nah garing. Kada sawat lawas abah makan minum disurung inya, Bapa ai. Abah makan minum disurung inya. Nah, sadang waktunya nah, ujar. Ayo aja ikam nang tabisa ikam jadi imam aja. Ini handak mangarja, mangarja nang lima waktu pancabaran. Waktu itu, waktu itu rasa ingat duhur rasanya pas tangah hari. Makan dahulu, makan dahulu. Hanyar sambahyang, hanyar sambahyang. Imbah itu hanyar guring. Oh, tapaling jua ini. Urang mangarja dahulu nak ai. Imbah itu nah garing. Imbah itu ya nang bahundungan. Eh, ikam haja jako. Oh, kada bisa jak bawirid, kada dihafal jako. Bahuhundungan gitu. Aku ikam kah jadi imam. Ayo jako ikam haja jako. Imbah itu nah garing. Kada servis ditujulnya aku 15 kali ada. Ikam haja udah. Pasahapan tu tabingsai udah. Aur barabut bahundungan, tasambahyang kada jua. Jam udah jam 5. Nah, jaku mangadah kita pulang. Nah, lain sambatannya pulang, nah, garing ini besar pulang ja. Juhur tadi salajur kada tagawi. Oh, mak mana lah garing. Gara-gara bahundungan, gara-gara bahundungan. Ya nang beasar nang jadi. Siapa mah itu jadi imam? Aku asa mumuar jua, kada ditujul, aku ai duluan. Nah, contoh rupanya kaya ini nah. Bapak di belakang misalnya. Iya, lah garing. Aku makmum. Iya, bapak makmum. Kada sawat lawas tu, ya nang ambah takbir tu rasanya apa? Lakasi kanapa maka sambahyang bapandir? Kada, maksudku kaya contoh banar ai. Inya di belakang bapak kawanku teh. Inya di belakang lah garing. Setelah itu badirian bupai 15 jam ada nang badirian. Umai, sambahyang napa itu? Ya nang apa samu anu jua. Kaini haja aja kok. Badirian. Badirian lah garing. Badirian kaini haja pang nah. Tapi tatap pang tangan basila di dada jua. Mbah itu pang lah garing. Ya nang bapandir kaya apa jako. Sadang aja kok. Jadi kaya apanya garing? Ya nang garing aja sadang panatnya aja. Kaya apa itu ya nang basungkuk babai. Maksudnya garing? Kaya apa jako sadang ah. Sadang aja. Ya basungkuk. Basungkuk nah garing. Ai bapak basungkuk jua. Oh. Itu lawas rokok tu. Kaya apa jako sadang ah. Sadang panatnya nah garingnya sudah ya. Sadang. Itu kutakuni pulang kaya apa jako sadang ah. Sadang pulang nah garing ai. Iya nang iktidal. Ambah itu nah garing. Kaya apa jako? Ambah itu kuman lah di situ nang kada manyahut lagi. Periksa ke belakang sakali tabahira. Nah garing. Ayo, maka kada kaya itu anak belum mangarja. Makanya aku nang kada tahu apa-apa disuruh jadi imam. Badirian nang sadang ah, kaya ada aku. Maka bapandir lawan makmum. Pokoknya aku badiri. Nah, karena saya kada bisa badirian aja paksa. Itu pang, sadang jika kada garing. Sadang aja kok, sadang itu panatnya udah, udah. Ya hanyar basungkuk. Ah, kaya dulu lah garing ya anak ai. Mayau tu ngarannya. Kenapa mengarja nang kaya itu? Ayo nah garing ini. Aku ini anak ai. Aku siap bakorban anak ai demi Pangeran Dipati Janaka, nah garing. Ayo, Bapak. Jadi Bapak lah, maaf, Bapak, kasihan, Bapak. Ayo, anak ai kada usah mengasihakan aku. Kada usah dipandang kasihan aku. Ini aku korban demi ikhlas rida, demi penyakit Pangeran Dipati Janaka, anak. Ayo, ayo, Bapak lah berilan lah. Ya, nah garing. Jadi rupanya di sini sampai pada waktunya ini Lurah Semar mengakhiri riwayat. Jadi ujar urang Semar, aku rela bakorban demi tanah air Madukara, demi jiwa raga Pangeran Dipati Janaka. Jadi rela melapasakan nyawa ini Lurah Semar. Apapun yang terjadi, Lurah Semar. Jadi di sini diperintahkan oleh Arjuna karena Arjuna merasa kasihan oleh Arjuna. Aku kada sanggup memandang. Lalu diutus ini Raden Santiaki Arya Batutkaca sambil membawa senjata Pasupati Lanjhang Kencana Palilit Kawa, benda keagungan Pangeran Dipati Janaka. Lalu niat akan ditikamakan, ditusukakan terhadap raga Pacan Lurah Semar. Bar, inggih, inggih, umai. Takajut-kajut. Ah, macam ini, Bar. Karena ini aku tugas. Aku terpaksa melakukan ulun ikam, Bar. Inggih, ayu ai. Ulun rela haja, rida haja. Bunuh ulun. Jangan asal. Handak mencucuk tu cucuk sakali aja, 18 cucuk lagi. Oh, iya. Mar. Ikam sanggup, Mar? Ini ulun menyanggupi dah. Aku sebenarnya maraih ini gara-gara tugas. Jangan disalahakan aku, Semar. Ini ulun kada menyalahkan siapa-siapa. Ulun rela berkorban demi Pangeran Dipati Janaka pun. Ya, kalau macam ini, Mar. Ayo siap. Ada karisnya pang mana nang basupati tadi. Ulun kada handak dibunuh kalau kada malalui basupati milik Pangeran Dipati Janaka pun. Iya, Raden Santiaki. Ya, Mar. Ya, sudah, Mar. Ini, Mar. Iya, iya, sudah, ya. Oh, mamaku batagar nih infeksi. Batagar infeksi nih, infeksi. Bakayas tuh. Bakayas habis sama ini nah. Wah. Cara mana, Mar? Ya, ayu ai. Ulun rida nah, ikhlas ulun. Ayo pun, kalau sampian sanggup jua membunuh ulun, bunuh ulun. Mar, kasihan, Mar. Sakali lagi jangan salah tanggapan, Mar. Bukan aku salah, Mar. Ini aku tugas, Mar. Ayo, laksanakan tugas bujur sampian. Jangan melalaikan tugas Pangeran Dipati Janaka sampian pun. Ya, iya. Raden Santiaki Arya Batutkaca. Ya, Mar. Ayo, Mar. Ayo, sekarang sandang ini Pasupati terhadap Kakang Arjuna. Ayo pun. Ha. Jadi menurut dalam ceritanya, jadi ini Laraga Badan Lurah Semar. Setelah ditusuk ini Laraga Badan Lurah Semar oleh Pasupati, benda kagungan Pangeran Dipati Janaka, tiba-tiba Nang Maha Kuasa mahandaki, ujar. Tiba-tiba di sini alam gelap, sama alam bayangan. Patir gantiran kilat sambung menyambung. Hujan deras, para binatang, para suku banyak nang balari. Daripada ini kabangatan, semangat dua semar. Ujar kita hampir ketika bersepati lagi ke kawan. Tiba-tiba datang angin betara sembilan. Oh, kemana laraga badan samar? Jangankan laraga badan, telahnya haja kada dilihat. Nah, ayo. Ini laraga badan samar hidang. Kurcuk dalam pandanganku. Kemana Semar? Kemana Semar? Kurang ajar. Mungkin gara-gara tabawa angin tadi. Lihat, hilang dari pandangan. Jadi di sini ceritanya, laraga badan Nur Semar hilang murca dalam pandangan. Satyaki Arya Purba jadi bingung seluruh anak-anak Pandawa. Ya. Oh, kasihan, Bapak. Kasihan, Nanang. Hati lah ikam, Nanang. Oh, ngapa mati jua jadi. Jadi, adi garing. Jadi. Oh, ngapa sa? Heh. Malihat Raden Santiaki itu kagungai mambawa karis nang samalam tu, uma aku mandirap bulu awak. Aku bukah haja balalu kada purun malihat. Ambah pak, kajadian hunya. Pak, kajadian. Akai! Urang tu nagari ni. Mancuntuh calon aku. Aku sakit. Kada cuntuh banar lah. Iya, imbah itu bapak tu maringak haja lagi tajulur ilat. Habis batis ke atas kaduanya. Ai, kapala ke bawah. Karisut belaluan. Karisut leh. Jadi apa nang terjadi? Nah, nah, aku bingung tu Raden Santiaki tu misalnya bahabar. Ah, bapak tu kadada dalam pandangan beliau. Kadada di dalam pandangan maksudnya apa, he? Kada talihat lagi, hilang. Nah, ini nang membingungakan. Iya, bapaknya bakal mati bakaramat urangnya. Ini bapaknya termasuk aliman pang dahulu. Cuma aliman haja pang dia. Tapi kali mudah-mudahan baik haja di alam sana terhadap Nanang. Kaya itu pang jua. Oh, ngaku kagungan bilang asa kada purun lagi. Abah plak ini nang diangkatnya belaluan. Das aja belaluan. Cuma aku nang bingung darahnya kada sadikit-dikit. Kasihan bapak nasib, nasib kaini. Heh, Iya, iya. Marma. Sangka aku berdarah kah, kaya sampai sakali sedikit kada ada darahnya. Kada ada darahnya leh. Kada ada darahnya. Ada darah, napa kan itu lain darah bapa potongan. Itu kan burung pipit tu mati. Jadi kaya itu leh kisahnya. Ah, kangkung. Napa dijaring? Di belakang. Nah, ah. Napa nang lingai itu jua tuh? Napa, he? Ah, gedung hanyar ampun kita mana? Oh, ngalih tatinggal tunggul. Siapa nang maangkat, he? Wah, gawat am, asa kada berubah-ubah. Nah, gedung hanyar hilang jua, nah. Nah, hilang, nah, hilang, nah, hilang jua. Nah, lihat tatinggal tunggul haja. Ai, anu maangkatan, nah, ni gawat am ni tadubul ni. Mana kagaringan, mana kahilangan. Wah, gawat am. Ayo kita laporakan dulu. Nah, Raden Setyaki bakawai lihat. Nah, ya, aku disuruh ka situ. Ayo, digaring ai. Mudahan selamat dan mudahan baik haja digaring. Nah, Hah? Ayo, garing. Pon. Ikam malihat di mana naga badan samar setelah kutikam, Nagaring? Iya, itu kafir kada malihat. Kada malihat. Kafir kada malihat. Oh, kada usah bakafir-kafir, Nagaring. Dasar kadada. Dasar kadada. Nah, ni den. Habar kada baik bujur ne. Habar kada baik. Apa nang terjadi, Nagaring? Bapa kadada. Gadung hanyar hilang. Hilang. Hilang, Nagaring. Hilang. Murca. Murca. Apa nang talihat? Kadada tunggulnya banar. Wah, ini nah Nagaring. Kurang ajar ini. Ini artinya Nagaring serba salah. Ada nang garing, ada nang kahilangan. Banar Nagaring. Banar, aku kada bakaramputan, kulit pariksa ham kada parcaya. Tudih lah bakuling ai. Kadada lagi pot kambang, kadada lagi jua kagarapan. Jadi baru Nagaring terjadi. Ambah bapa hilang itu, kadada lagi awaknya. Di pandangan sampian pas taimbai jua. Taimbai apa? Taimbai hilangnya, gadung hanyar hilang, bapa pas hilang taimbai. Ayo, Nagaring, kita periksa. Coba periksa, amun kada percaya. Aku kada percaya kalau kada aku sendiri memeriksa, Nagaring. Ayo periksa sampian. Oh, banar, Nagaring. Oh mai, talancurnya. Siapa nang membawa gadung hanyar? Hilang, lihat. Kalau seumpama benda-bendanya nang hilang, kurang labih. Ini lawan gadung-gadungnya, lihat. Kadada lagi. Bujur, lawan gadung-gadungnya sarumahan kadadaan. Makanya, hei, benda keagungan kita banyak di situ. Banyak. Kayapa ini kita, Nagaring? Ini maka kada kawa bapikir, aku buntu jua nah. Oh, kada kawa bapikir lagi, maka banyak pakakas kita di situ. Payung Mahabaruna, panah Gajah Musgendriana, cupu gagang Mahadipa, cupu manik Astagina, balai suku Dumas, awan ruku buku mas. Ih. Ada karincan beguyu-guyu nih, kam. Ada aku gaya bener aja. Nah, kaya apa kah? Bah, hilang. Ini lihat, jangan ini juga duha. Waktu Kakang Arjuna sakit, samar murcit dalam pandangan. Ini tiba-tiba jua Gadung Anyar hilang nagaring. Oh, mamakasa Gadungan deh. Ya, coba periksa nagaring. Oh, ngaku meriksa. Nah, hilang beritaan nah. Heh, ini apa nih? Heh, tai sapi. Kenapa mirip sapi ke sini malah? Aduh. Nah, nah, hilang bujur nah. Nah, bakasnya bener ya. Nah, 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 ini tunggul nih. Ini tihang. Nah. Eh, ini apa nih? Eh, napa nih nang belingkung nih? Sawah. Nah, ini murah nah. Nah, garing apa yang terjadi? Hilang ini, bisa hilang. Nah, sarumahan kada ada hubungannya itu, kada ada. Apalagi pelatarnya. Ah, ini kurang ajar, gawat nagaring. Ini gawat nagaring. Gawat am leh. Gawat nah. Gawat. Ya apa kita nih? Paling gawat, paling gawat. Hei, kenapa macam ini? Hei, kenapa macam ini? Kandakku kalau hilang-hilang ini, kalau satu-satu nang hilang kurang lebih ini sagadungan. Kada, kau satu lagi hilang. Ini nang beritaan ini kurang lebih. Iya, iya. Ini ada nang maambil kemungkinan nagaring. Ada nang maambil kira-kira ini kita. Hei, hei. Kurang ajar, kurang ajar. Kenapa? Kurang ajar, kenapa menuruti kata-kata kuda garing? Karena aku tuh rasa sedih, lupa dan pilo. Rasa terhiris duri sembilo. Nah, nagaring kalau rasa duka, kenapa kunyu-kunyu nona kok? Kenapa menuruti kata-kataku? Ah, itu supaya nyaman hidup di guroi makalahan. Supaya jangan terjadi perselisihan. Itu soalnya kan. Masa bakas sama debat doang. Ayo sudah, nagaring. Kita belapor. Belapor lah. Belapor. Ayo. Enak belapor. Ya, ini hilang. Hilang bujur. Mama bapak ayah pun nasib. Ah, tenang. Kalau samar tenang. Ini nang penting Gadung Anyar ini sangat bahaya nagaring. Bujur. Ya. Dalam ceritanya, jadi di sini gempar seluruh negara Pandawa. Oh, jadi kabut seluruh negara Pandawa. Mendengar daripada Kabupaten Nur Samar pertama hilang, lalu yang kedua Gadung Anyar hilang. Jadi ujar anak Pandawa ini kadubul sama sekali. Sedangkan Raden Arjuna dalam keadaan sakit, Gadung Anyar hilang. Lurah Samar jauh murca dalam pandangan Santiaki Arya Perpanagara. Jadi di sini, orang ini pun terceritakan negara Pandawa, apa nasib yang akan terjadi. Lalu tercerita, Lurah Samar yakan angin penjara sembilan, mabur saking Jumantara. Oh, ya kita 7 hari 7 malam kena angin. Rupanya gugurnya Lurah Samar ke hadapan, ke alam surga loka. Oh, ya kita Lurah Samar gugur ke hadapan Kanjeng Ramanya ilah Sang Hyang Tunggal. Ah. Wah, anak mas, anak mas Ismaya. Talanjurnya apa nang terjadi, anak mas? Ayo sekarang ceritakan. Kanjang Rama Sang Hyang Tunggal. Ya, anak mas, anak mas Ismaya. Ini secara tiba-tiba ikam rasanya tabawa angin pencari sembilan sampai ke sini. Ayo ceritakan apa sebenarnya yang terjadi. Kanjang Rama, sakurang-kurang ulun bacarita, sampian dapat mangatahui pandirian Ismaya. Ulun dalam keadaan sakit macam ini, dalam keadaan pangorbanan, dan akhirnya macam ini yang terjadi. Dan ulun kada manduga-duga jua gugur ke hadapan sampian. Bahkan ulun masuk ke alam surga luka macam ini, Kanjang Rama. Sudah, ceritakan apa yang terjadi. Macam ini, dalam keadaan pimpinan kami yang bernama Arjuna dalam keadaan sakit mengkhawatirkan, lalu ulun dikorbanakan sebagai meminta ludira ulun, sebagai meminta darah kaulunan, Kanjang Rama. Jadi sekarang sudah, kalau macam ini aku paham sudah ceritanya. Syukur macam ini ulun di hadapan sampian. Jadi ulun minta keputusan. Apa sudah sampai waktunya kah ulun mengakhiri riwayat? Atau ulun masih ada tugas kah di alam bumi datar? Anak mas, anak mas Ismaya, kurasa ikam belum sampai waktunya pindah atma marang raga. Tugas ikam masih ada di alam bumi datar. Sekarang ikam kembali ke alam bumi datar. Karena belum sampai waktunya lagi ikam. Jadi ulun belum sampai waktunya lagi, belum sampai waktunya. Ayo kembalilah ke negara Pandawa. Tugas ikam masih banyak di alam jagat pewayangan untuk memperbaiki, melurusakan arti-arti kehidupan, anak mas Ismaya. Ya, kalau macam itu, apa-apa aja sampian kau sudah. Sekarang anak mas Ismaya, untuk sementara tampung ikam berhadapan di sini lawan Kanjang Rama ikam. Ayo sambil kita menikmati dengan ala kadarnya. Kita berbincang-bincang. Dan ikam ini masuk sudah ke daerah alam kudrat lain. Inilah alam surga luka. Ayolah sekarang anak mas masuk sambil kita berbincang-bincang di dalam. Inilah daerah surga luka. Ya, apa-apa aja sampian kau lunas. Baru banyak nang kubicarakan mengenai hal ini, anak Mas Ismaya, inggih. Jadi maksud sampian, Kanjang Rama, mari kita aturi, anak Mas. Jadi waktu saking sementara laraga badan Lurah Semar. Jadi kampir kada merasa lagi Lurah Semar. Ucul pangangin. Ujar kita tapacul pakaian. Jadi waktu menuju surga loka, tabawa angin. Ini pakaian Semar terlepas dari dalam badan. Akhirnya di hadapan Sang Hyang Tunggal. Jadi di sini, orang pun terceritakan orang di alam surga loka. Tercerita perjalanan ini Purusrawa. Hei. Akai, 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 akai. Pih. Ini aku sampai di perjalanan beristirahat ini di tangah hutan bulatan sabak samunan ini. Kenapa waktu aku mau menuju ke negara Sudapura, aku terjadi lain pikiran. Aku berubah hati. Kenapa aku kejatuhan kasmaran macam ini? Kenapa waktu ini aku terbayang-bayang terhadap Dewi Lalairang, terhadap Dewi Sabadra? Pih, kada disangka-sangka. Yang namanya cinta-cinta ini kada kawa dikaramputi, tahulah ini. Hari ini kalau kada terus bapaluk bacium Sabadra, aku rela mati. Tapi baik aku bicara bangkai sepanjang masa kalau kada terus bapaluk lawan Sabadra. Hei, aku dandaman banget. Kasih sayangku Sabadra. Dahulu aku kada tulus. Kada, aku kada lama sabantar barang. Asal tulus bapaluk bacium lawan Sabadra. Dan hari ini aku ini terdapatku Sabadra sampai bapurinik kada kelapas tidak. Lain lawan Purusrawa. Nih. Aku. Kaya, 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 kaya. Dandaman aku Sabadra. Kaya apa sekarang keadaannya? Aku kada peduli lelebihan Arjuna. 10 kali lebihan Arjuna asal dapat Sabadra hari ini. Sekarang Aku baputar haluan. Aku manuju ka Nagara Pandawa. Untuk samantara kubatalakan ka Nagara Astapura. Labih baik aku putar haluan manuju Nagara Pandawa. Aku handak manamui Sabadra. Dan kudangar-dangar buah mulut masyarakat bahwa pamimpin Nagara Pandawa ini dalam keadaan sakit. Ini kasampatanku ini. Kasampatan dalam kasampitan. Oh, ya. Ini kudangar Arjuna dalam keadaan sakit, garis miring garing. Oh, ya. Awas hari ini kasampatanku, aku kuculik Sabadra. Inya kada kawa dengan jalan apa-apa, kuambil jalan kekerasan. Ah, lihatakan langkah-langkah Burisrawa. Jadi perjalanan Burisrawa masuk kampung batamu kampung, masuk alas mancing alas kada kacang, kapanggih hutan badewasa, mandaki gunung kangling, kalangkung jurang kang dalam. Jadi tarus bajalan. Sakarang ini Burisrawa dilanda kasmaran, jatuh cinta terhadap Dewi Sabadra. Jadi, oh ya, Burisrawa kalau kada terus baparak baju kada sampai di sini langkah-langkahku mencari Dewi Sabadra. Lalu sudah melewati Padang Surakarta Mas. Jadi setelah melewati Padang Surakarta Mas, sampai di Pacul Gendal Prambanan. Lalu Burisrawa berhenti melepas lelah di bawah pohon condong malang. Nah, untuk sementara, karena perjalanan menuju Nagara Pandawa ini kada gampang-gampang, tidak. Hih. Lama sudah aku jauh perjalanan maninggalakan Astina menuju Nagara Pandawa. Ini pohon apa ini? Iya. Oh, ini pohon condong malang. Apa di atas ini nang tasangkut ini? Bingung aku. Banda panyangat atau apa ini? Seperti layang-layang ini, lihat. Di atas pohon, di sala-sala jangking dahan ini. Apa ini? Oh, pakaian. Baju siapa ini? Kemungkinan orang tatinggal pakaian ini. Apa ini? Kemungkinan orang ini tilasan manubak ini. Ini bisa terjadi nih. Atau orang handak bergawian buruh atau apa ini? Yang jelas, ini tersangkut panganggin di sala-sala pohon condong malang. Sekarang kuambil baju siapa ini? Kuambil sekarang. Samsu. Nggih. Oh, aku ingat. Aku ingat. Ingat tuh. Ingat, ingat. Ingat. Ini pakaian samar ini. Nah, ini kesempatanku ini. Caka paribasa kampung mengatakan mencari untayan tajajak suluh aku. Ibarat jajak untayan terdapat sintar. Ini kesempatanku sekarang. Ini lebih mudah aku menyelinap masuk ke negara Pandawa. Aku berubah jadi samar ini. Jelas orangnya kada tahu. Padahal aku Burisrawa. Sekarang kupakai ini pengantin samar. Aku agar lebih mudah menculik terhadap Sabadra. Ini kesempatan, kesempatan. Kupakai sekarang. Orang ketahuan. Apa ini? Duh, akai, duh, akai. Oh, lain, lain, lain. Ya, apa aku mau bersuara ini? Nah, aku ingat. Karena Kanjang Niangku termasuk orang siji pengawas, lambat patingah, sambut seberak terus seberak. Aku meminta terhadap ngayan Kanjang Niangku, Bagawan Anggaspati. Kalau beliau memerluakan, kata beliau, sebut namaku tiga kali. Apapun yang dihendaki bisa berubah. Ayo sekarang aku mulai meramal. Ada ya, dok. Kayak ini potongan sedikit. Cek, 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 sound. Oh, maka tapi sadang pang bajunya ini lain awaknya ini. Takincak sedikit nah. Ima tak bawah sedikit, takincak pusat kelihatan. Maka ada papa nang panting kayak samar. Nah, ima tak ke bawah, salisting tak ke atas. Balik sedikit, ngaran baju urang, ini baju urang. Jadi kurang sampurna memakai. Nah, cuma aku syukur suara kayak ini sudah. Kayak dah. Aku tes pang dahulu. Nah, garing. Gomba, gomba joko, bagung. Nah, pas saja udah. Ya, jinaka pangeran. Oh, rasanya samar ini Pangeran Dipati Jinaka. Kalau jinaka pangeran. Ya, Pangeran Dipati Jinaka. Ya udah. Nah, ini kesempatanku ini. Akhirnya sampai di Pandewa tu kena aku, Mbak. Rampung-rampung bicara nang garing. Inya lingah kena aku. Bawa ai Samudra kaina. Napakah alasan, napakah alasan? Ya nang piknik alasanku. Kita ke sana aja ku malihat alam luas. Akhirnya sampai kaina dia itu lah, salajur ai lagi. Kada betah lagi amun kada taunggutan halalang dasar lain. Pas waktunya sampai sempatanku ini habis ai sudah. Nah, ayo ai. Iya ni samar, samar sudah. Ayo ai. Aku harus menuju negara Pandawa hari ini. Jadi terus berjalan di sini. Lurah Semar Gadungan atau Lurah Semar Palsu yang nyatanya adalah pakaian Wisrawa.